Tak ahoj, my vás zdravíme u dalšího videa na mém kanále. No a dneska se vrhneme na úklid auta, že? Jdeme uklízet auto, protože je venku moc hezky. Konečně, tak se jdeme vrhnout na úklid auta. A jdeme ven. A jdeme ven uklízet auto, správně, Beátko. A já doufám, že vás to bude bavit, že to někoho namotivuje si třeba jít taky uklidit auto, nebo prostě jít uklízet, tak se jdeme vrhnout na to. Tak, my jsme tady u našeho auta a já teda jdu teďkom. Takhle vypadá Romčina autosedačka, celá zaprasená, takže tu možná taky prostě sundám i to polstrování a vlastně vyperu, i když jsem to dělala asi minulý týden. Potom tady musím všude utřít prach, protože to je fakt jako hrůza, kolik je tady prachu. Uklidit věci, které prostě do auta nepatří a v závěru to auto vysát, protože je to fakt jako hnus, pěkný hnus. Takže jdeme na to. Budeme mít kanálu na sebe. Budeme číst. A to? Ne, budeme. My budeme uklízet. A to naše je pijaní a mami. No, Ale pijaní. je no. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do what you want. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel
like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at the... Tak, já už mám auto teda uklizený, všude utřený prach. Myslím si, že rozdíl je to teda veliký. A tady mi ještě teda chybí akorát dát potah na autosedačku. A tady mám taky vysáto, vysáto, utřený prach a jako je to fakt poznat ten rozdíl. Takže já mám auto uklizeno. Tak, já vás zdravím ještě u dalšího vstupu v tomhle videu. Já jsem se rozhodla, že vám ještě natočím úklid kuchyně, běžný úklid kuchyně po víkendu, jelikož úklid auta po sestříhání opravdu není dlouhé video, je to asi na nějakých, když to přeženu 7 minut, což mi přijde docela málo. Chtěla jsem, aby to video mělo aspoň těch 12-15 minut, takže si dáme ještě běžný úklid kuchyně po víkendu. Já vám ani nechci ukazovat, jak to tady vypadá, protože je tady fakt jakože hruza. Já jsem byla v sobotu, vlastně celou sobotu v práci, no a manžel prostě byl s holkama a užívali ten den tak nějak venku, tady se vždycky vytočili. Uvařil oběd, nachystal oběd, ale prostě znáte to, jak to je, když se doma, nebo my to tak aspoň máme, že když se prostě doma jenom vytočíme, tak je ten nepořádek mnohem horší, než kdyby jsme tady byli prostě celý dny. Takže já jdu uklidit teda ještě kuchyni po víkendu a ukážu vám to, budete uklízet, doufám, se mnou, že vás to namotivuje někoho. A já si teda tady vypiju, nebo možná si to nechám k tomu úklidu svoje kafe a jdem se teda pustit na to.
break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life, I never miss, that's fact, taking big swings, put your hand to the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light, ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said. How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? Let's go, yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Tak, já už mám teda uklizenou kuchyň. Takže takhle to tady nějak vypadá, tam mám ještě vytáhlej nůž, protože myju v míčce ten stojánek na ty nože. No a takhle nějak teda vypadá uklizená kuchyň, ale ve dřezu už mám teda znovu věci do míčky. A tady mám nože na odkapání, co do míčky nedáváme, takže já mám takhle hotovo a doufám, že to vydrží aspoň půl dne. Takhle uklizený. Tak a já bych se tady v této části s váma chtěla rozloučit. A ještě bych vám teda chtěla říct, jaký videa dále bych chtěla natáčet, co bych chtěla, aby vyšlo. Tak vlastně my příští týden plánujeme oslavu pro Beátku na 3 roky. Takže bych chtěla natočit video na téma nákupy na oslavu, příprava a chystání oslavy, kde by bylo prostě od jídla po výzdobu, chystám se píct dort, takže bych mohla ukázat i něco málo tady z toho procesu chystání občerstvení. No ale v neposlední řadě mě čeká obrovský úklid domu, protože prostě nikdy nevím, kam prostě návštěvy půjdou. Takže ještě mě teda čeká chystání, přípravy oslavy. Ještě budu uklízet celý dům před oslavou, takže bych taky chtěla něco natočit, aby z toho vyšlo i video. A určitě si chystám na ten podzimní úklid, jako jsou okna,
a prostě zase možná typování gauče a podobně, takže já si myslím, že se máme všichni na co těšit. Takže já vám moc děkuji za zhlídnutí, budu ráda za like, komentář, odběr tohohle kanálu a mějte se zatím moc hezky. Ahoj.